tulemast vaatama Tallinna uudiseid neljapäeval, 10. juunil. Kas te ei olete kuulnud, et Lasnamäel oli kunagi Tallinna ainuke lennuväli? Suve lõpuks muudetakse üle 600 ühistranspordi peatuse suitsuvabaks. Nendel ja muudel teemadel täna saates räägimegi. Aga alustame sellest, mida teha, kui laps jääb nädalavahetusel või riigipühadel haigeks ja perearsti kätte saada ei ole võimalik. Tallinna linnas saab kutsuda koju koduarstibrigaadi. Tegemist on teenusega, mille on käivitanud Tallinna linn koostöös Tallinna kiirabi ja Tallinna lastehaiglaga kuni 12-aastastele lastele. Seni on kõige rohkem väljakutseid olnud just väikelastele. Juunikuus on veel võimalik kutsuda haigele lapsele koju koduarstibrigaadi nädalavahetuselt ja riigipühadel ehk just siis, kui perearsti kätte ei saa. Juulis ja augustis kodukutsete vastuvõtt katkestatakse, et alustada taas septembrikuus. Kas te olete kuulnud sellisest teenusest nagu koduarstibrigaad? Ei ole. Et saab kutsuda arsti nädalavahetusel ka haigele lapsele koju? Ei, ma ei ole sellest midagi kuulnud. See on hea teenus, kui on vaja. Siiamaani ei ole olnud sellist vajadust, aga hea teada. Koduarstibrigaadi teenus on käivitatud nii lastevanematele toepakkumiseks kui ka selleks, et leevendada Tallinna kiirabi ja lastehaigla erakorralise meditsiini koormust. Alguses teenindati vastsündinutes kuni 8. eluaasta vanuste lasteni, hiljem suurendati sihtgruppi kuni 12-aastaste lasteni. Enamus juhtumid oli seotud väikelastega vanuses sünnist kuni 2 aastani. Et kui nii väike laps haigestub, siis me kindlasti on vanemad väga murelikud, sest nii väike laps ei oska veel selgitada, mis teda piinab. Ega ongi nii, et on kas siis teine kolmas mitmes päev palavik, köha nohu või on näiteks nii, et lapsel on olnud varem keskkõrapõletike sageli ja on alati antibiootikumi vajanud, siis näiteks on ka nii, et vaat nüüd eilsest hakkas kõr valutama ja no tõesti nii mõnigi on vajanud antibiootikumi tõesti ka. Kiirabi ju retseptiravimeid anda ei saa. Abilinnapea Bettina Peškina sõnul on koduarstibrigaadi võimsus teha kuni 10 väljakutset päevas. Seda, kas laps vajab koduarsti või hoopis kiirabi, selekteerib kiirabi dispetšer. See on uus teenus, et see vajab veel oma aega. Praegu teeme koostööd perearstide infoliiniga 1220. Seal suunatakse kiirabi dispetšerile, kes teenindab koduarstibrigaadi väljakutsetel. Visiite tehakse nädalalõppudel ja riigipühadel kella 2-10. Kiirabi dispetšer võtab vastu telefonil 697-1145. Tallinna linnavalitsus otsustas anda 2021. aasta Tallinna teeneka kultuuritegelase preemiad helilooja Tõnu Naissoole ning näitleja Liidia Kolovaatajale. Tõnu Naisso on Eesti jazzi suurkuju ning Eesti muusika- ja teatriakadeemia õppejõud, kelle looming heliloojana on olnud erakordselt viljakas ja žanri piire ületav. Liidia Kolovaataja on Vene teatris töötanud üle 52 aasta ja selle aja jooksul mänginud end Eesti teatripubliku südames. Hoides ausees ja kehastades Vene draamakooli traditsioone ja jõulist kraatsiat. Nii Liidia Kolovaataja kui Tõnu Naisso panust Tallinna muusika- ja kultuuriellu on võimatu üle hinnata ning teeneka kultuuritegelase preemiaga soovib Tallinneid selle eest tänada. Eile kirjutasid 17 osapoolt alla ehitust muutvale kokkuleppele. Ehituse pikk vaade sisaldab 7 suurt sammu, mis peaks viima ehitus Eestis Euroopa tippude hulka. Alla kirjutajate seas oli ka Tallinna abilinnapea Eha Võrk. Nii laiapõhjalist kokkulepet, mis hõlmaks nii riigiasutusi, kohalike omavalitsusi, ehitajad, arhitekte ja projekteerijaid, aga ka ülikoole, pole varem kunagi sõlmitud. Lepet on aga vaja, et teha ehitamine tõhusamaks. Näiteks 90 aastat tagasi ehitati Empire State Building Ameerika Ühendriikides 410 päevaga. Eesti rahva muuseumi ehitamiseks kulus 2,5 korda enam aega. Need pildid, mis siin täna näidati, kust oli näha, et kolmveerand aega ehitusprotsessist kulub mitte sellele, et konkreetselt kivi peale panna, vaid tegeleda kõige sellega, mis selle ümber on, siis kolmveerand aega kõike seda kindlasti ei ole võimalik kokku hoida, aga kui sealt ka murdosa saab kokku hoida, siis selle sektori tootlikkuse tõus on juba märgatav. Üks 7 sammust, mis ehitamist tõhusamaks teeks, oleks tark tellija. Eelkõige peetakse siin silmas just avaliku sektorit, sest mahukamad tööd tulevad ikkagi riigilt või kohalikult omavalitsuselt.
Kahtlemata Eesti ehitus on arenenud, on võetud kasutusele uusi töövõtteid, tehnoloogiaid, digilahendusi ja nii edasi, eks, nii et see aitab tootlikust tõsta, aga väga palju sõltub ka tõesti tellijast, et ehitus oleks korralikult ettevalmistatud. Tallinn on juba neid uusi ideid ja tehnoloogiaid ju rakendanud ja kindlasti õpime juurde ja koos teadlastega käib kindlasti see tee, et üksinda ei saa olla tark, muidu me oleme nagu säärane mulk ja kas või võtame PIM-i tehnoloogia kasutamine, et me mäletame, et Kajakeskus sai PIM-i rakendades ehitatud ja projekteeritud nii samuti. Praegu ka Kari 13, ehk et pisiksed sammud on juba astutud. Töölepingu täitmiseks on tegelikult juba enne allkirjastamist käinud. Rakenduskavas on 7 suurt sammu ja 38 erinevat meedet. Tallinn on otsustanud ühistransporti ootavate inimeste elu mugavamaks teha. Suve jooksul tahetakse ligi 600 ühistranspordi peatusesiste ümbrust märgistada suitsuvabaks alaks. Täna toimus algatuse esimeste ühistranspordi peatuste märgistamine Kosmose kino juures. Suitsuvaba ala märgid joonistas maha abilinnapea Andrei Novikov. Ja me oleme saanud ka palju tagasisidet, et on suhteliselt ebameeldiv oodata ühissõidukit niimoodi, et keegi kõrval tõmbab suitsu ja meil on siin heaks eeskujuks meie erasektor, kus on suurte näiteks kaubanduskeskuste või büroode ees tehtud spetsiaalselt suitsuvaba alad ja sellest lähtuvalt me otsustasime ka meie bussipeatused joonida vastavalt. Samm võeti ette, et inimestel oleks mugavam bussi oodata ning algatus saigi teoks kodanike murede tõttu. Kosmose peatuse juures oodanud inimesed olid otsusega rahul. Küllab see on ikka väga hea mõte, keda see suitsetamine ikkagi paremaks on teinud, mitte kedagi. Очень хорошая идея, должна подействовать. Мне нравится очень. Ja võt brosil, teper rad harašo dõšat, jaš prijatno. Kõiki Tallinna peatusi märgistada ei saa, kuna mõnele pinnasele ei saa jooni teha või on kohe kõrval ülekäigu rada. Siiski saab lähitulevikus märgistatud ligi 600 ühissõiduki peatust. Lisaks joonitakse maha ka ohutusjooned. Seoses nende suitsuvabade aladega on meil ka kavas ühistranspordi peatustesse märkida maha punane ohutusjoon. Ehk see on nüüd see joon, millest me soovitame ühissõidukit oodates üle mitte astuda, sest ühissõidukitel on välispeeglid, mis on nende väliskabariidist väljaspool. Linn kutsub suitsetajaid üles algatust austama ning ka vahetult enne ühistransporti sisenemist mitte suitsetama, et sõiduki sees oleks vähem halba lõhna. Lasnamäe linnas valitsus tuli välja kõitva ideega tutvustada linnlastele ja Lasnamäe elanikele linnaosa ajalugu, sest sealne elamurajoon on ainult 50 aastat vana ja põnev on teada, mis asus Lasnamäel veel enne, kui sinna elamuid püstitama hakati. Eestlastel on sageli eelarvamus, mis puudutab Lasnamäge. Arvatakse, et see on võõrkeelne kivilinn, aga see nii ei ole, sest siin on väga palju ilusaid rohealasid nagu Tondiraba, Paepargi, aga miks ka mitte Pae pealse. Ja siin on ka huvitav ajalugu, näiteks kas te teadsite, et siin, kus ma praegu seisan, Vanakuuli ja Turbanäeva vahelisel alal asus kunagi lennuväli. Lasnamägi on enamad kui nõukaaegsed paneel elamud, sellel paigal on oma ajalugu ja et linnlased teaksid, kus nad elavad või töötavad, hakkas linnaosa valitsus erinevaid paiku linnlastele tutvustama. Näitus on osa Lasnamäe muuseumi projektist, mille raames me räägime lasnamäelastele ja kõikidele tallinlastele Tallinna kõige suurema linnaosa ajaloost. Näitame selle ajaloo erinevad aspektid, huvitavad objektid, alles jäänud mingi detailid ja loodame sellega tekitada inimestes huvi oma kodukoha ajaloo ja käekäigu vastu. Ma olen keskmise Eesti inimese jaoks, tallinlase jaoks, aga ka lasnamäelas enda jaoks, nende jaoks on see muidugi kodu, aga tähendab see ikkagi elamurajooni, suuri maju, palju inimesi ja et nüüd see sõnal Lasnamäe on ka teine tähendus ja sellel Lasnamäel on pikem ajalugu, et seda tuleb teadustada inimestele, sest elamurajoon on siin tegelikult ainult viimased 50 aastat olnud ja enne seda oli siin siis juba Tsaariarmee lennuväli, siis Eesti lennuväli ja siis Nõukogude sõjave lennuväli. No millal need viimased lennukid siin Lasnamäe Pae kaldalt õhku tõusid? See oli vist 70-ndate alguses, siis kui anti need hooned üle siis linnale ja kus alustati siis seejärel linnaosa ehitamist.
Esimene lennuk maandus Lasnamäele juba 1913. aastal. Iseseisva Eesti 20. jooksul valmis suur linnak, mille mõned hooned on säilinud tänaseni. Kopli 93 ei ole tänasest enam lihtsalt Tallinna aadress, vaid kogukonna ühistegevuse sümbol. Nimelt alustas eile õhtul sellel aadressil tegevust Kopli kogukonnaed. Ent veelgi tähtsam ootab ees. Anda nii seal selle õuele kui ka kunagi selle rahvamaja hoonele uus ühine sisu. Mis tõi teid täna siia? 8. klassi ja loovtöö. Ema kutsus ja pakkus seda varianti. Ma tahan olla nagu aktiivne oma kogukonna jaoks ja ma arvan, et see on selline väga hea projekt, millest osaleda. Nii said alguse Kopli 93 kogukonna aia kolmapäevakud. Nende taga on aga nii Põhja-Tallinna linnaosa kui TalTechi ühine projekt. Projekt ongi siis selleks, et muuta vanad tööstusalad nii-öelda kestlikeks loovklastriteks ja kogukonnakeskusteks, et muuta siis majandust rohkem kohalikumaks ja muuta siis linnad rohkem ise majandavaks. Kopli 93 hakkab muutuma sammhaaval. Esmalt luuakse siia kogukonna aed, seejärel töökojad. Kui õnnestub, siis ka luua parandustöökoda kogukonnale, kus saab restaureerida mööblit, parandada jalgrattaid, ühel hetkel ka printida välja telefonikorpuseid, mida ei peaks enam Hiinast tellima. Siin saab kaks asja lihtsalt. Siin saab sõbraliku heatahtliku juhendamist. Siin on võimalik saada ka materjalid, sest läheb taas kasutuseks palju asju. Ja kolmandaks on käepärased töökorras töövahendid. Ja kui me oleme selle õue nii-öelda elustan nii-öelda täielikult, siis ma loodan, et sügiseks on juba teada, me jätkame uuel ringil, on ju, et saaksime selle tervikuna, selle omaaegse siis kultuurikeskuse, omaaegse rahvamaja taastatud. Kogukonna aia rajamisel järgitakse permakultuuri põhimõtteid. Tulevases aias kasvatatakse maitse- ja söögitaimi ning korraldatakse temaatilisi õppepäevi ja üritusi. Homme võib veel vihmavarju koju jätta, kuid laupäeval pühapäeval tuleb valmistuda ka vihmahoogudeks. Reede öösel on peamiselt selge ilm. Puhub nõrk muutliku suunaga tuul. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub nõrk muutliku suunaga tuul. Õhutemperatuur on 22-24 kraadi. Laupäeva öösel on selge, hommikul vähese pilvisusega kuiv ilm. Õhutemperatuur on 13-14 kraadi. Päeval pilvisus tiheneb, sajab vihma ning on äikese oht. Sooja on 18-21 kraadi. Pühapäeva öösel on peamiselt pilvesilm, sajab vihma ning võib olla ka äikest. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Päeval on pilvesilm, hooti sajab vihma ning võib olla ka äikest. Õhtupoole pilvisus hõreneb ja on sajuta ilm. Sooja on 15-17 kraadi. Tallinna uudised on tänaseks nähtud. Uued teemad toome taas teieni juba homme õhtul kell 18.45. Kaunist suveõhtu jätku!